Kali ini saya akan memberikan tips tentang mengobati asma, TBC atau paru-paru berair dengan cara yang mudah dengan bawang putih. Kan bawang putih kecil dan diiris seperti ini, dibagi dua ya, dibagi dua rata seperti ini, sama selotip ya. Caranya adalah bawang putih ditempelkan ke tangan. Nah, tangan yang sebelah sini, nah, bentuknya seperti paru-paru ini. Nah, setelah itu kita selotip. Selotip seperti ini ya teman-teman ya. Nah, diganti setiap 3 atau 4 jam ya. Seperti ini ya. Lakukan sampai 3 atau 4 hari. Lihat hasilnya. Semoga bermanfaat.